Ini obat batuk pilek yang paling ampuh. Buah pir kita kupas dulu kayak gini. Kita belah 4, dibuang bijinya. Masukin kayu manis sama cengkeh. Kalau udah mendidih kayak gini, sekarang kita mau angkat kayu manis sama cengkehnya. Masukin buah pirnya, kita rebus selama 10 menit. Tutup. Uapnya bisa mengatasi hidung mampet. Udah 10 menit, kita matiin kompornya. Masukin jahe, diungkep aja jahenya, nggak usah dimasak. Udah dingin, langsung mau diminum dan dimakan buah pirnya. Ini bagus banget buat sakit tenggorokan, buat batuk pilek. Diminum kayak gini aja, nggak usah dikasih gula sama dikasih madu sama sekali.